Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, akken ad wen-id-awiɣ kra n yisallen i nwulef, nettawi-ten-id mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya, d wagi d le principe-nneɣ, dima ad d-nettuɣal ɣur-wen s isallen ɣef wayen i d-iḍerrun, ladɣa ɣef leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked diɣenni isallen nniḍen n waddal di tmurt n Lezzayer, ciṭuḥ ciṭuḥ, ad nuɣal, neɣ kra kra, ad nuɣal ɣer isallen imahat au niveau international, ad nwali akken nezmer l'essentiel de l'information, yeɛni isallen kan imeqqranen, ur nezmir ara ad d-nawi le détail, donc ad d-nsawi akka ciṭuḥ une sorte de point de situation ɣef wayen d-iḍerrun akkit deg waddal n ddabex uḍar, ama daki ɣur-neɣ di Tizi Uzzu, JSK i tmurt n Leqbayel, akked diɣenni ad d-nawi di Lezzayer d acu d-iḍerrun, wa d-nawi l'information internationale ar zdat, mazal, mazal ur nessaweḍ ara ɣur-s. I ass-akini, ad d-nawit, akka d-twalim le titre, tamezwarut, la pression tameqqrant ara yilin ɣef Zelfani akked l'équipe-ines, imi ara uraren timlilit tamezwarut akked Bordj Bou Arreridj, Cabab n Bordj Bou Arreridj, d ayen ara d-yilin, donc, ass lǧemɛa, ɣef 4 n tmeddit, d yiwet n temlilit anda ad d-tɛeddi di tilivizyu, à huis clos ara tili temlilit-akini, ur d-ttekkin ara yimsebɣiyen neɣ les supporters, donc, voilà, grosso modo, le match-akini, acu ɣef ara tili la pression, axaṭer aṭas i yettrajun la JSK ad d-tbeggen udem-is n ṣṣeḥ. Mbeɛd la préparation i texdem, une grande préparation i texdem, tlata les stages plus un tournoi, xas akkenni ur t-id-terbiḥ ara, meɛna d leqdic nniḍen, d la préparation, d aheggi, d aheggi akkit i tilɣuɣa, neḍmeɛ ad d-fken udem lɛali. Aṭas i yettrajun la JSK ad d-tefk udem-is ar wanda yewweḍ, ma yelha, ncallah d ayen i nettmenni, mu diɣenni, ma yella ur tewwi ara, ur terbiḥ ara terbaɛt-agi n Bordj Bou Arreridj, aṭas n yexṣimen n la direction actuelle yettrajun kan le faux pas bac ad ɛeggḍen, ad k-inin ha-t-an, ha-t-an. C'est déjà yebda, tebda lhedra di les réseaux sociaux anda i d-ttawin ɣef waya, netta xaṭi, normalement, le match amezwaru, c'est un match test, d ṣṣeḥ, ad d-tbeggen udem-is la JSK, mais d lmezwir kan, mazal ar zdat, ncallah, akken yebɣu yeffeɣ le match akkenni, normalement, il faut donner du temps bac l'équipe ad d-tbin ɣer zdat. Qqimet-d yid-neɣ, ihi ad d-nawi kra isallen sya u sya icudden ɣer la JSK, icudden diɣenni ar trebbuyaɛ nniḍen akked tilɣuɣa i d-itteddun ass n 27, 28 novembre akkenni ideg i nella. Qqimet-d yid-neɣ. Dɣa ma nuɣal-d ar temlilit akkenni ara d-yilin gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj, ass n lǧemɛa 27 novembre ɣef 4 n tmeddit deg unnar umenzu n novembre, Match télévisé i TV4, i télévision n tmaziɣt ara twalim, ma tebɣam ad twalim, donc match à huis clos. Ma neqqel-d ar wayakini, nesla-d di la chaîne web n la JSK, nesla-d i Rezqi Ḥemrun i d-yewwin awal ɣef l'équipe, ɣef uheggi i temlilit akini, yenna-d belli la JSK, imdukal-is, wid akk i d wi yella di terbaɛt akini, yenna-d heggan akken iwata bac ad qablen timlilit akini, u yenna-d belli l'ambiance d lɛali-tt au sein de la JSK. Yenna-d l'équipe elle se porte bien, netta s yiman-is il se porte bien, yenna-d nous sommes hyper motivés, c'est-à-dire aql-aɣ nhegga akken iwata bac ad rebḥen. Donc, yenna-d une bonne ambiance, yenna-d il y a le respect des mesures sanitaires, yenna-d nettmenni ad yili c'est un bon match, u yenna-d surtout ilaq les 3 points ad qqimen dakini di Tizi Uzzu, ur ttruḥun ara anda nniḍen. Di tama nniḍen, Qeddur Crif, di tama-s tenna-d, taywant la JSK neɣ la communication la JSK, tenna-d Qeddur Crif, il se porte bien. Voilà. Nettkemmil. Ayen i d-yerran lwelha ass-akini n wid yettabaɛen isallen n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, imahat d ulɣu-yakini i d-tessufeɣ ass-akini la JSK ɣef izerfan n tiliẓri neɣ les droits TV, i t-id-tewwi d yiwen, donc deg ulɣu-yakini tenna-d, tura aql-aɣ di le mois de mars i teḥbes tilɣuɣa, yenna-d di le communiqué-yakini neɣ ulɣu-yakini, yenna-d belli le huis clos déjà ad ikellef aṭas i trebbuyaɛ, yenna-d nekni nettraǧu dima izerfan-nneɣ ɣef la saison-agi iɛeddan, amek, donc izerfan, les droits de télévision, yenna-d mazal ur d-wwiḍen ara la JSK, yenna-d c'est une manne importante, tuḥwaǧ n trebbuyaɛ, gar-asent la JSK bien sûr, tuḥwaǧ bac ad d-kecmen yidrimen-akini, d lḥeqq terbaɛt, bac ad tqabel tilufa, ladɣa ay yeɛnan les mesures de protection sanitaire, akk i tettkellif aṭas wayakini. Donc, wwin-d ulɣu-yakini, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-t-id-ɣreɣ, neɣ ma tebɣam ad t-id-nɣer, ma tebɣam ad t-id-nɣer akka lwaḥid, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ rapidement. Wwin-d awal la JSK, c'est un communiqué, le premier, donc, i d-yellan ɣef temsalt-akini, bac akkenni ad ḥerken di la LFP, ilaq ad kecmen izerfan n trebbuyaɛ akka di temsalt-akini, les droits de télévision, les droits de télévisée, lḥaqiqa. Voilà, les droits TV, surfet-iyi dqiqa ad t-id-nessali, le communiqué-kini, ma tebɣam ad t-id-nɣer lwaḥid, voilà, il est là, ha-t-a yeffeɣ-d dakini, ma tebɣam ad t-id-twalim, surfet-iyi ad smeɣreɣ cwiya le texte, ad t-id-twalim, c'est un texte, ɛla kul ḥal yebna f ṣṣeḥ, d lḥeqq, yiwen lḥeqq-is, lḥeqq-is. Amek ajewwur yuḥwaǧ lḥeqq-is ad t-id-issekcem, wayeḍ akka, wayeḍ akka, ticki d tarbaɛt tuḥwaǧ ad tekcem idrimen-is, ur ten-id-ssekcamen ara. Donc, ad nwali le communiqué-kini, imi d-semman 5 swayeɛ-kini i d-yeffeɣ tura, droits TV. Nnan-d, à l'entame de la nouvelle saison 2020-2021, la JSK s'insurge contre le fait de ne pas avoir reçu sa quote-part des droits TV de la saison 2019-2020, et ce, malgré l'arrêt du championnat depuis le mois de mars dernier et en dépit de ses nombreux rappels restés infructueux jusqu'à ce jour. La JSK, plus que motivée à relever les challenges sportifs de la nouvelle saison sur le plan national que continental, se retrouve aujourd'hui amputée d'une manne financière considérable qui lui revient de droit. Donc, surfet-iyi, ad ssaliɣ le reste du texte akini. Voilà, voilà, surfet-iyi. Voilà. Voilà. À cela, il faudra rajouter que tous les prochains matchs qui seront disputés seront à huis clos, ce qui implique que le plus gros des rentrées financières du club cette saison seront les droits de télévision. Mais la santé des joueurs de la JSK est la priorité majeure du club. Le président Chérif Mellal, neɣ Mellal Chérif, a mis à la disposition du staff médical tous les moyens nécessaires pour la réussite de leur mission. À la veille du match, donc JSK Kaba, qui sera diffusé par la TV détentrice des droits, la JSK se pose la question si les responsables de la compétition font une fuite en avant. La JSK ne voudrait pas priver ses millions de supporters de suivre en direct ces matchs, mais interpelle les responsables de la compétition pour régler sans délai les paiements en suspens, signé la direction, donc signé la direction de la JSK. Voilà, d wakini i d ulɣu i d-yeffɣen ɣef les droits TV, amek acḥal aseggas kamel mazal ur d-tekcim ara ula d duru ɣef wayakini, amek d acu yeḍran. Donc, la JSK se pose des questions, u d lḥeqq-is, normalement, mačči ḥaca nettat ɛla kulli ḥal, tirebbuyaɛ merra. Neḍmeɛ tamsalt akka ad terregli, kul yiwen ad ixelleṣ ayen yellan ɣef uɛrur-is, c'est comme ça, amer akken tteddunt temsal normalement, ilaq kul yiwen ma ixelleṣ akka, yiwen yezmer ad yeḥseb, ad yexdem leḥsab-is akken yettlaqa. Voilà, nettkemmil, donc nettkemmil les informations-nneɣ, isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nuɣal ɣer ass amezwaru, tilɣuɣa-yakini ara d-yilin anda la JSK ad turar contre le Kaba, neɣ Bordj Bou Arreridj, ass lǧemɛa ɣef 4 n tmeddit, match télévisé. Ad tzemrem diɣen ad twalim i tilivizyu yiwen n match nniḍen, c'est Relizane contre Paradou ɣef 3 n tmeddit. Dima ass lǧemɛa ad turar CS Constantine contre le Wydad de Tlemcen ɣef 2:30 neɣ ɣef saɛtin u nneṣ. Ma d Nnahd contre le MCO ad urarent ɣef 2, ɣef saɛtin u nneṣ, ula d nutenti ass lǧemɛa. Ass n ssebt ad urarent temliliyin l'Olympique de Médéa contre la JS Saoura ɣef saɛtin u nneṣ. NC Magra, l'ASO Chlef ɣef saɛtin d nneṣ. L'US Biskra contre la JSM Skikda ɣef 3, match télévisé. Donc, ass n ssebt, tzemrem ad twalim sin les matchs diɣenni. L'USMA akked Sṭif, match télévisé ɣef 4 n tmeddit. Ma d les matchs, l'USM Belɛebbas, Lmuludya n Lezzayer akked Ɛin Mlila contre CRB, wikini, akken teẓram, tirbuyaɛ n Lmuludya akked CRB, nutenti, donc, ur tturarent ara, xaṭer ur tturarent ara tilɣuɣa, xaṭer sɛant les matchs de la Ligue africaine, la Ligue africaine. Lmuludya n Lezzayer ad terzu ɣer le Bénin, anda, donc, surfet-iyi, voilà, ad terzu ar dinna, ad turar ass n 28 novembre, ad turar deg unnar Charles de Gaulle à Porto-Novo, di le Bénin, contre les Buffles de Borgou. Voilà, donc l'entraîneur Nabil Nenguiz ad yawi imyuraren-ines, ladɣa wid i d-ifazen, capitaine Abderrahman Ḥaccud, ad yekki ar tama-s, bien sûr, aṭas ila imyuraren nniḍen, gar-asen Merwani, Ḥaddad, Isla, Ǧabu, Ben Ɛelǧiya, Friwi, Burdim. Voilà, wikini, donc, ara d-ikkin d imyuraren n Lmuludya n Lezzayer, neḍmeɛ, ula d nekkni, neḍmeɛ ad d-tuɣal Lmuludya avec un bon résultat, nettmenni-as, d tarbaɛt tmurt-nneɣ, d tarbaɛt, xas ticki ara turar JSK, nḥemmel ad terbeḥ JSK, mais ticki anda nniḍen, akken neqqar nekkni le principe n Leqbayel, ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ win ara t-yewten, xas yeɛni gma-tneɣ nekkni ama Lmuludya ur tt-nekrih ara, nḥemmel-iten merra. On a l'esprit sportif, d atmaten-nneɣ, d Izzayriyen am nekkni, d acu, Allah ɣaleb, nḥemmel JSK. Voilà, donc, ma d CRB, nettat ad turar contre, donc, ad turar contre Nneṣr. Iḍelli i tuɣal terbaɛt CRB à les entraînements, donc, deg unnar n 20 ɣuct. Donc, CRB ad turar ass lḥedd contre, donc, ass n 29, ad turar contre l'équipe libyenne n Nneṣr deg unnar n 5 juillet à huis clos, 5 juillet à huis clos. Voilà. Nettkemmil deg isallen-nneɣ. Ad nuɣal ar JSK, uqbel ad nkemmel ar wayen nniḍen, ad nuɣal peut-être ɣer l'activité ixeddem le comité national des supporters de la JSK. Iḍelli rzan ɣer Tawrirt Musa Ubrahem, ddan d le comité local n Taɣzut, di ttṣawra-agi i d-ceyyɛen akkagi, donc, rzan ar dinna, anda ɛezzan tawacult n Meɛtub Lwennas, zuren-d u ttreḥmen ɣef lerwaḥ n Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, akked yemma-s Nna Ɛelǧiya, yebḍen leɛfu Rebbi melmi kan. Donc, rzan ar dinna, taɣzut n lwilaya n Bwira, Tubiret, akka d-tettwalim ttṣawra-agi i d-ceyyɛen le comité des supporters, comité national des supporters la JSK. Donc, ttṣawra-agi i d-tettwalim deg uxxam n Lwennas, akked diɣenni aẓekka n Lwennas, akka d-tettwalim. Donc, les supporters n Taɣzut, lwilaya n Bwira, ḥḍren-d ar tama-nsen le comité de supporters, comité national des supporters n la JSK, i teẓram tura yella un comité de supporters n la JSK i iqeddcen, ixeddem leqdic-agi avec des supporters sya u sya. Melmi kan yessawel-aɣ-id Muḥend Crif di Wehran, normalement, ssneɣ i Muḥend Crif belli lamana tewweḍ ar bab-is. imi i d-tenniḍ, nefka numru-nwen bac ad ttaṣlen yid-wen, le vice-président n comité supporter n la JSK, nxebber-it s numru-nwen, yerra-yi-d, yeǧǧa-yi-d un message, yenna-d belli ad yettaṣel yid-wen, j'espère ad yettaṣel yid-wen, bac akkenni ad tqedcem, ad txedmem leqdic akkenni, kunwi dinna di Wehran, anda i ɣ-d-tenniḍ belli qwan les supporters n Wehran, balak kter n wid, ur d-qqareɣ ara anda, ma ulac diɣenni ad tekker. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ n wass-akini. Uqbel ad nkemmel bac ad d-nfak, teẓram akken ad d-smektiɣ kan, neɣ ad d-nuɣal i axir pour partager l'information, kul ḥaǧa ad tt-neǧǧ weḥd-s. Donc, voilà, ad d-nuɣal. Voilà, ur nbeɛɛed ara, nruḥ kan juste à côté, neqqel-d, aql-aɣ nuɣal-d. Donc, bɣiɣ kan ad d-awiɣ ɣef le sondage-nni i nlansi acḥal ayakini. Mazal llan wid yettvuṭin, u neḍmeɛ maximum ad ivuṭi, ad d-yini awal-is, mačči d lvuṭ, ad d-yini awal-is par le choix. Nefka-d rebɛa les choix, akka d-tettwalim dakini, ɣef Nnar n Buxalfa, anwa i tettwalim d axir d win ur d-neqqar ara, uklalen merra ismawen-nsen, ama d Ḥusin Ayt Ḥmed, ama d Ɛebban Remḍan, ama d Muḥend Crif Ḥanaci, ama d Meɛtub Lwennas, uklalen akk ismawen-nsen, ad t-yawi unnar akini ibennun di tama n Buxalfa. Meɛna, nebɣa kul yiwen amek i yeqqar, kul yiwen yeqqar d waki yestahlen ɣef waya, d waki yuklan kter n waya. Nekni nenna-yas la méthode la plus démocratique de le vote, tufrinin. Neɣ tufranin, neɣ tufrinin, ad nefren. Donc, imi ara d-nefren, nefka-d rebɛa yismawen pour avoir akkagini un point de vue-nwen akkit. Nufa ar ass-akini, donc, ar ass-akini, votin, akka d-tettwalim dakini, 168 n les supporters i d-yefkan ṛṛay-nsen. Dima d Meɛtub Lwennas i d-yessalin d amezwaru, 58%, 97 les votes favorables. Ḥanaci Muḥend Crif, 30 ɣef 100, 51 votes. Ayt Ḥmed Ḥusin, 8 ɣef 100, 14 les votes. Ɛebban Remḍan, 4 ɣef 100, 6 les votes. Voilà, donc, ar wanda yessaweḍ, tzemrem ad truḥem, ad tvuṭim di la page Kabylie un blog, kabylie1blog.fr. Dinna i nexdem le sondage akini. Neɣ ad truḥem ar le site toutizi.com, syenna ad tkecmem ɣer la page akini anda yella le sondage, u ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayakini. Voilà, nettkemmil. Mazal, mazal a winnat, mazal, mazal ur nfuk ara, mazal ur nfuk, ɛiwed-d uɣal-d akka ciṭuḥ, ɛiwed-d uɣal-d akka ciṭuḥ. Mazal nettkemmil isallen-nneɣ, tanemmirt. Donc, voilà, ad nuɣal ɣer isallen. Nenna-yawen-id ur d-ssawalet ara, ma nenna-yawen-id siwlet-d, parce que on doit présenter l'information, umbeɛd ad nebdut asiwel, ma yebɣa yiwen ad d-issiwel, ad d-issiwel, ad yi-d-yini ṛṛay-is. Donc, voilà, ad uɣaleɣ kan dima di la JSK, le comité de supporters, ixebber-d ass-akini, iɛezza-d tawacult, lḥaqiqa, n yiwen, surfet-iyi, ad d-saliɣ, yiwen n supporter iḥemmlen mliḥ la JSK, yettabaɛen mliḥ la JSK, yewweḍ-n leɛfu Rebbi. Donc, le comité des supporters, comité national des supporters de la JSK, ixebber-d belli yewweḍ leɛfu Rebbi Uleḥlu Saɛid, leɛmer-is 46 iseggasen, deg yiwen ubaxix n ubrid. Ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ɣef wayakini, le comité national des supporters de la JSK ɛezzan tawacult Uleḥlu Saɛid, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid i ara neddu, yedda deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ. Ad t-irḥem Rebbi, ula d nekkni ad s-nini ad t-irḥem Rebbi, u ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. D leḥzen, c'est vrai, leḥzen ameqqran, surtout mi ara iruḥ yiwen akka dans un accident de circulation, leɛmer-is 46 iseggasen, meẓẓi. Ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nettkemmil. Dima, le Comité national des supporters ixebber-d di la page-ines, xas akkenni la page officielle la JSK ur tt-id-nenni ara, tenna-d la page akkenni, donc, des supporters, le Comité national des supporters, yenna-d belli ad yili azekka, imahat ara d-tqeddem la JSK la tenue officielle-ines, la tenue officielle les joueurs ara yuraren contre Bordj Bou Arreridj. Donc la présentation de la tenue, yezmer lḥal ad tili azekka. Nerǧi armi qrib ad tebdu tedwilt akkenni, ur nwala ara ayakkenni, twekked-it-id la page n Facebook n la JSK, la page officielle, la direction n la JSK. Azekka ad d-ibin, azekka ad d-ibin, de toute façon, ad nwali amek la tenue akkenni, akken teẓram tura, la JSK tesɛa la tenue avec le logo neɣ avec la marque Uzu, Uzu, nehder-d fell-as abrid iɛeddan, ncallah ad terbeḥ fell-as la JSK, pourquoi pas, c'est une idée, c'est une innovation diɣenni, pourquoi pas un grand club, un grand club yezmer ad ixeyyer gar ad s-id-tefk les équipements, ad tbedd ɣur-s un grand équipementier akken s-neqqaren, Adidas neɣ wayeḍ neɣ wayeḍ, akken diɣenni tezmer ad tuɣem, ad tɣamer, akken qqaren s taɛrabt cwiya, ad tessi zzher-is, imahat la marque Uzu ad temɣur, ad tuɣal ar zdat, c'est une marque ici, même tirebbuyaɛ nniḍen ad ttruḥun ɣur-sen ad xeddmen sous la marque n Uzu. Voilà. Nettkemmil. Tura ad nuɣal ɣer waddal au niveau national, ad nuɣal au niveau national anda mazal lehdur yettkemmil ɣef temsalt usleɣmay-nni n l'USMA, François Siccolini, akken teẓram, suspendu, u convoquent-id bac ad iɛeddi zdat la commission de discipline ass n 26 novembre akkenni ɣef 11. Donc bac ad tsel ad d-yini Acuɣef i yexdem akka? Acuɣef ur yuli ara ad irespecti les autorités n tmurt? C'est la finale, une finale, une super coupe. Donc, acuɣef ur iruḥ ad d-yawi la médaille-ines? Voilà. Akken teẓram, si Colony, staxer-it le directeur neɣ le principal responsable, l'USMA, donc, yestaxer-it, amek i s-qqaren, yestaxer-it Ǧellul Ɛacur, donc le PDG de Serport, yesɛan maximum de la majorité des actions n l'USMA. Donc, yestaxer-it, u Ɛenṭer Yeḥya, le directeur sportif, ass-akini, yewwi-d awal di la chaîne 2, anda i d-yenna belli ayen i s-yeḍran, ayen i s-yeḍran drus, xaṭer iqelleb ɣef yiman-is, iɛedda la ligne rouge, imi d-nniɣ akka ayen i s-yeḍran drus, c'est une expression ɣur-neɣ s teqbaylit. Ticki yiwen iɛedda lḥudud-is, ayen i s-yeḍran drus, ma yella yečča-d tiyita quelque part, neqqar akkagi, ayen i s-yeḍran drus neɣ mačči drus. Llan wiyaḍ qqaren mačči drus. Voilà, ça veut dire il mérite plus. Donc, akken teẓram, donc, nniɣ-awen Ɛenṭer Yeḥya yenna-d belli c'est normal, ayen i s-yeḍran, il a dépassé la ligne rouge. U di tama nniḍen, iwekked-d belli Bouziane Ben Raybi, d netta, déjà yesɛa le contrat de l'USMA arma 2022, d netta ara yeṭṭfen tura tarbaɛt l'USMA. En attendant ad d-afen un entraîneur, un entraîneur iwalan yezmer ad ibedd ɣer l'USMA. D acu kan, wid yettɛawanen si Colony ad qqimen, Nicolas Bob akked Mohamed Ben Ḥemmu, donc wikini ad qqimen, ur dniben ara nutni i temsalt akken takini, donc sɛan diɣen des contrats, il faut les respecter, nutni ulac d acu ideg i ɣelṭen. Imi d-neqqar la discipline, la discipline, justement, tettkemmil tamsalt la discipline diɣenni. Ben Ɛisa Ɛebdellah, aselway n l'US Biskra, convoquin-t-id i tikkelt nniḍen bac ad iɛeddi di la commission de discipline-agi, xas akken iɛedda u ḥekmen fell-as 6 chur de suspension, 3 chur avec sursis, donc ɛawden convoquin-ten-id, ur neẓra ma d ccreɛ ara ɛiwden neɣ amek, c'est un peu flou temsalt-akini, parce que ça parle de déclaration vis-à-vis de la FAF, donc surtout mi d-sersen ass-akini sur saisine de la FAF. Donc amek, ma yella imi sɛeddan abrid amezwaru sur saisine anwa? Est-ce que il y a plusieurs saisines sur une même affaire? Takini, c'est un vrai problème de droit izemren ad d-ibin ɣer zdat. Donc, voilà, d wakini i d ayennat i d-newwi akkagi, tamsalt-agi ar wanda tewweḍ. Tura nwali diɣenni d acu ara suspendun diɣenni 6 mois avec sursis neɣ ayennat, est-ce que c'est une, amek i s-qqaren, est-ce que c'est la poursuite de la même chose neɣ xaṭi? Ad d-ibin ar zdat, bien sûr. Nettkemmil. Ad nuɣal tura ar yiwen usali ara d-yawin ɣef tutlayt n tmaziɣt. Akken teẓram, l'APW n Tizi Uzzu, agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, texdem-d yiwet n timzizzelt ɣef usexdem n tmaziɣt di twennaḍt-nneɣ, i l'environnement-nneɣ, donc semman-as tamaziɣisation, tamaziɣisation, voilà. Donc yiwet tesqamut, xedmen yiwet tesqamut bac ad d-twali anta i d taɣiwant ideg yella usexdem n tmaziɣt akkin s waṭas, bac ad s-fken akka, ad s-fken un prix ɣef wayakini. Xas il y a pas de détails ɣef wayakini, il y aura bark des visites, mais ur d-nnan ara acḥal ara terbeḥ, ma terbeḥ kra tɣiwant, anwa i tɣiwant ara irebḥen aya, le financement-ines, akkit leḥwayeǧ akkin, ur d-tewwi ara fell-as la PW, à ma connaissance, ahat ur ẓriɣ ara ma yella les concernés, les communes ẓrant akkit le détail akkin, mais ur neẓri ara est-ce que la participation, ad demander la participation neɣ ad ruḥen kan ad d-walin, ad d-zuren les communes, ur neẓri ara. Lmuhim, tasqamut akkin ad terzu ass n 25 novembre, donc ass n larebɛa, azekka, ad terzu ɣer tɣiwanin n Iwaḍiyen, Iwaḍiyen, Wadia. Donc, anda ad d-twali di tɣiwant Iwaḍiyen, umbeɛd di tɣiwant Tizi n Tlata, umbeɛd tin Bugni Geɣran, u i taggara di tɣiwant n At Buɛeddu. Voilà, ad terzu ar dinna, ad d-twali amek i sxedmen tamaziɣt di l'environnement, axaṭer nettɛeggiḍ akk tamaziɣt, tamaziɣt, imi ara d-taweḍ ar ṣṣeḥ, ulac wi tt-issexdamen. Llan kra ttɛeggiḍen tamaziɣt, tamaziɣt, arraw-nsen sɣarayen-asen, heddren yid-sen s trumit. Ruḥ tura, fhem-itt keččini takini. Nettwali akkagi, akka dagi, Tizi Wezzu, un peu partout, nettwali ad heddren i warraw-nsen s trumit, avec l'accent français, hein, accent français. Mačči l'accent-nneɣ nekni, rruli, xas nessen tarumit, ad tt-nekteb, ad tt-nehder, meɛna nettruli lefransi, c'est rare bac ad newqem akkagi, ad nawi avec l'accent français. Donc, umbeɛd, s lazekka, ass n lexmis, ad terzu tesqamut akkin ɣer At Wasif, neɣ la daïra At Wasif, umi qqaren la daïra, armi d ass-agi i d-fehmeɣ amek i s-qqaren i la daïra s tmaziɣt, amek i s-qqaren la daïra s tmaziɣt. Ahat qqaren-as asun, ad fehmeɣ-t-id, la PW ketben-t-id, asun, donc c'est la daïra. Asun, taɣiwant, c'est la commune, asun, c'est la daïra. Donc, ad rzun ar asun n At Wasif, anda ad ẓren taɣiwant n At Wasif, tin n At Tudert, umbeɛd At Bumehdi. Voilà, tlata tɣiwanin i yettkumpuzin asun neɣ la daïra n At Wasif. Voilà, nettmenni ayakini ad yaẓ ar zdat le concours akini, meɛna il faut le peaufiner parce qu'il est général, ur t-nefhim ara exactement. Normalement, xas yeɛni, mačči ḥaca deg wayakini, tous les prix i nettwali i xeddmen à gauche à droite, dakini, zik un prix ad identifin d acu-t, tis snat, win ara irebḥen acḥal. Nekni tura xeddmen les prix ur d-qqaren ara acḥal. Acuf, parce que pour encourager quelqu'un, ilaq ad s-tiniḍ dès le départ, ad trebḥeḍ 100 melyun, ad trebḥeḍ amelyar, ad trebḥeḍ 500 melyun, mais ad s-tiniḍ i k-id le concours, mbeɛd ad k-id-fken kan akka cciɛa kan akka d tamecṭuḥt, tawerqet, winnat, non. Il faut préciser à l'avance acḥal, d acu d le prix-akini. Mi ara iparticipi yiwen yid-s, ad yexdem ul-is, ad s-yini, ay, ad d-rebḥeɣ 50 melyun, ad d-rebḥeɣ 20 melyun. Wagi ur t-id-nniɣ ara ɣef akini n la PW, nwala-t, les prix akkit. Ur d-sprécisин ara acḥal ara yerbeḥ yiwen imi ara xedmen akkagi timzizzelt. Timzizzelt la PW twennaḍt, iban, xedmen-t-id, clair, et cetera. C'est des programmes financés, donc au choix du village vainqueur, d lɛali-t, voilà. Nettkemmil, nettkemmil, qrib ad naweḍ ar taggara n yisallen, ṣebret ciṭuḥ, mbeɛd tzemrem ad d-tessiwlem. Ad nfak s isallen n waṭṭan n lkuruna, akken teẓram, ass-akini yebbaṭi le record nniḍen, imi yessaweḍ azal gar yiḍelli d wass-a, yennerna waṭṭan di tmurt-nneɣ, i tmurt n Lezzayer, s 1133 n yimdanen i yuḍnen. Ayakini yettxewwif, yettxewwif s waṭas. D ayen yessawḍen tura di tmurt-nneɣ, uḍnen, mi d-yeffeɣ waṭṭan-agi n coronavirus, uḍnen 77 n alef n yimdanen. U ma neḥseb diɣen 15 n Yizzayriyen yewwi waṭṭan-akini gar yiḍelli d wass-a, d ayen yessawḍen 2309 n yimdanen i yewwḍen, leɛfu Rebbi, di lǧerra n waṭṭan-agi, ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ akk wid i ɣ-id-isellen. Umbeɛd ḥlan, iḥudd Rebbi, ḥlan gar yiḍelli d wass-a 649 yimdanen, duwan, ffɣen-d di sbiṭarat. Donc, d ayen yessawḍen tura i tmurt n Lezzayer, duwan 50070 yimdanen u ffɣen-d ḥlan di sbiṭarat. Nettmenni ḥellu s lɛejlan akk i yimuḍinen n tmurt n Lezzayer, i wid akk, ama d akini di tmurt, ama di tmura n berra. Tura nessaweḍ-d ɣer taggara, donc, n isallen, balak kan ad d-iniɣ ayen yeɛnan, ma nuɣal-d ar waddal, la JSK akked l'Entente de Sétif, akken teẓram nutenti ad d-ikkint di la Coupe de la CAF, nutenti ur tent-yeɛni ara le tour préliminaire akini, la Coupe de la CAF, donc ad t-id-smektiɣ kan belli Sṭif ad turar nettat akked tin ara irebḥen, ara d-yilin d yiwet temlilit ara d-yilin gar Kamsar akk n la Guinée akked Renaissance n Tchad. Tin ara irebḥen, tinna i d wara temlil mbeɛd l'Entente de Sétif. Ma la JSK ad turar tarbaɛt ara irebḥen gar lmatch akini ara d-yilin, Yelen Olympique akk l'US Gendarmerie n Niger. Donc le Mali, Yelen Olympique c'est le Mali, akked US Gendarmerie n Niger. Tin ara irebḥen deg-sent, tinna ara tqabel la JSK. Voilà, d wiki d isallen i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, ḍemɛeɣ wwiɣ-awen-id suffisamment, iɛǧeb-awen lḥal ɣef waya. Donc tura tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-iniɣ kan tanemmirt akk i wid i d-ikecmen yid-neɣ dihina di le Top Chat, ttwaliɣ Nunas Cebbuṭi, Racid Amazuz, Muḥemmed Yasmin, Ɛacur Xlili, Muḥemmed Yasmin, bon, nniɣ-t-id, Lexḍar Bankerru, Xlifa Ḥaced, Muḥemmed Daɣi, voilà. Anwi d-issawalen tura, ad s-id-nsel, ad aɣ-id-yini anwi d-issawalen. Azul! Ɛeslama a Dda Muḥ, Mumuḥ. Ala, ɛeslama-k a Mumuḥ, ça va? Tessawaleḍ, tettɣawaleḍ. Lḥemdullah, ça va, keččini? Ça va, lḥemdullah. Tettɣawaleḍ, ilaq daymen ad ɣ-teǧǧeḍ ad nqeddem isallen, umbeɛd ad tessiwleḍ sans problème. Dayen, la, la, dayen, mi k-rǧiɣ, walaɣ-k txedmeḍ isallen yakk, ma tɛawdeḍ tessawleḍ, dayen. Voilà. Ça va, ya axi? Ça va, i kečči, ça va? Wallah, lḥemdullah, ata yehder-d le président-nneɣ, yenna-k, à partir du 28 samedi, les bars, restaurants ad ɣelqen. Ah oui. Tiḥuna tḥel, mais autorisation toujours 3 heures de temps par jour. Twalaḍ, ah? Et la maladie tenqes par rapport, mais lmut ad tili. Ah oui, hein. Ah, di beɛḍ ad tili a Dda Muḥ, ad tili. 300 morts, 250, ad tili par jour. Twalaḍ, ad ibɛed Rebbi fell-awen lebla. Inchallah, ad ibɛed fell-awen, ad ibɛed fell-awen, inchallah. Acu ad txedmeḍ? Ini-as à partir du 28 ad fetḥen, ad nwali tura acu ara yilin, inchallah. Ini-as les sports, la salle de sport ur ttili ara, lqahwa ur ttili ara, restaurant ur ttili ara. Voilà. La salle de fête ur ttili ara, ilaq abdan ad ḥadren iman-nsen. Bien sûr, bien sûr. Aql-aɣ nekkni dagi, Nekni aql-aɣ dagi c'est un record diɣenni, gar yiḍelli d wass-a. Voilà, voilà. Oui. 1133 personnes, 1000, voilà. C'est beaucoup, hein. Mais dagi, yenna-yas le vaccin par décembre, di lḥeqq ara nekk Dda Muḥ, nekni dagi, oui. Décembre. Qrib ad d-yaweḍ le vaccin. Eh ben, tant mieux. Parti la semaine tamezwarut, décembre. Oui. Normalement, bdant, la Chine bdant, Lmarikan bdant, l'Espagne, à partir janvier, inchallah, tebdun. Eh ben, inchallah, inchallah, ad d-iɣiwel. Inchallah, ad d-ilḥeq ar ɣur-wen, inchallah. Inchallah. Ya, daɣen, a Dda Muḥ, ad twalaḍ daɣen imdanen dinna, daɣen ttḥadaren iman-nsen, a Dda Muḥ. Ad sen-qqar, ḥadret iman-nwen, inǧer d lɛebd. Wala, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ya, mačči akkit, mačči akkit. Llan wid yettḥadaren. Mačči yakk, mačči. Waḥed 20%, 30%, u mineur, c'est affaire. Wallah, la mumnen, kter, wallah, waḥed n 40%, la sserwaten kan. Ass-a, takmamt, nekkni nettarra takmamin, nettarra l'alcool deg Tunes-nneɣ, ur nettɣimi ara akked lɣaci, ur nettess ara lqahwa n lɣaci. Non, nniɣ-ak-id, ur ttḥadaren ara. Nniɣ-ak, ur ttḥadaren ara, nwan d akellex. Netta, tlaq lemḥadra. Tlaq lemḥadra. Rḥem waldik, tura lemḥadra, lemḥadra telha, Dda Muḥ, merḥba, acu d-yefka Rebbi, ɛla kulli ḥal. Mi lemḥadra telha. Oui, oui, oui. Absolument. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ ɣef lestad-agi n Buxalfa, ncallah, ad yekfu, ncallah. Oui. Moi, ad k-d-iniɣ ki logiquement, inu leɛqel-inu. 1 minute i rebɛa yid-sen, mais kien ar ɣur-i, si Meɛṭub Lwennas, ad yerḥem Rebbi, logiquement. Eh, bien sûr, c'est normal, d lḥeqq-ik. Amek ad twala nekkini, amdan-agi lliɣ mecṭuḥ nekkini lweqt-nni, la 12 n sna, 13 n sna di leɛmer-iw. Oui. Yettas-d ar lḥuma-nneɣ, yetteksi abalun, lweqt-nni yettas-d ar Karim Doudan, ancien joueur d lǧar-iw, Karim Doudan. Oui. Yettas-d ar ɣur-s. Yettas-d ar Si Muḥ Lbenna, ad t-yerḥem Rebbi, Karim, ma tecfiḍ-as, les 246 du 5 juillet, yettess lqahwa dinna, yesseṭṭeɛ, ma tecfiḍ-as, Karim. Oui, oui. Ma idewwer dinna, mi kan twala leɛqel-inu nekkini, ya. Non, d lḥeqq-ik, mi meḥsub, llan, d lḥeqq-iw, mi kan llan wiyiḍ, llan wiyiḍ ṭelben ad fken isem nniḍen. Ad sen-tiniḍ ala. Amek ara sen-tiniḍ? Kif leɛqel-inu, amek ad twala. Semmeḥ-iyi. Kif leɛqel-inu, amek ad twaliɣ, il mérite Meɛṭub Lwennas. Oui. Terḥem Rebbi. Mačči ur d-qqareɣ ara wiyaḍ-nni ur lhan ara, neɣ ḥaǧa. Kul yiwen amek ad ixdem l'idée-ines. Absolument. Rḥem waldik. Kul yiwen ad d-yefk l'idée-ines. Tura ma d-iniɣ akk i wiyaḍ-agi, il mérite ad sɛun. Mi lestad-agi yiwen kan ay sɛun isem-is. Yiwen, yiwen. Non, meḥsub, nekkni, a Mumuḥ, mi d-nexdem le sondage, nexdem-d le sondage bac ad nẓer à peu près les tendances. Nufa-d effectivement, am d ass-akini, am d ass-a, akka tettwaliḍ dakini. Uqbel ad bduɣ l'émission, ata amek i d-yeffeɣ. Pour le moment, lketṛa n wid ivuṭin, 97 les votes sur 168, vuṭin ɣef Meɛtub Lwennas. Voilà. Meɛtub, nekkini ur ksideɣ ara fell-ak, la mecṭuḥa, mi il mérite di rebɛa yid-sen, mi kien ar ɣur-i, ad t-yerḥem Rebbi, si Meɛtub Lwennas. Ben, espérons-le, akken tebɣiḍ. Voilà. Ula daɣen yiwet lḥaǧa, semmeḥ-iyi, tenniḍ lḥaǧa daɣen, zemren ad semmin stade, semmeḥ-iyi, ad semmin stade Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, zemren ad semmin l'hôtel, ad semmin zeɛma Ḥennaci, ad t-yerḥem Rebbi. Oui. Xaṭer dinna ila parking, ila parking, hôtel, 50 000 places. Acu ad d-iniɣ? Absolument. Mais la ttunṭrina ttazzaleɣ amkan-nni, ttazzaleɣ amkan-nni, meqqer a Dda Muḥ normalement, logiquement, nekk ad ttwaliɣ. I tura, nekkni nxeddem-d kan akka un sondage, nebɣa ad nẓer à peu près, donc ça n'a aucune arrière-pensée, nebɣa ad nẓer, nebɣa ad nẓer amek i ttfekkiren dɣa lɣaci, c'est tout. Nekkni nenna-d kan amek ad d-inin lɣaci, hada ma kan. Voilà, mais ça veut pas dire nekkni ad s-semmin. Mačči nekkni ad décider. Voilà, c'est à titre indicatif. Voilà. Rḥem waldik. Tura JSK, ncallah, ad d-tiniḍ, ncallah ad terbeḥ ass n lǧemɛa, ncallah, ad leɛben akked Lburǧ, normalement 16 heures. Oui. U la tenue-agi, ncallah, ad nerbeḥ fell-as, amek i d-nenna keččini, azekka ad d-teffeɣ, normalement, ncallah, ad nerbeḥ fell-as. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Ncallah ad ikkes lhemm-agi, ncallah ad ikkes lhemm-agi di kunwi akked nekkni kaaɛ, ncallah. Oui, ncallah. U ncallah, ma d-as ɣer din ad d-sawleɣ, nruḥ ad nefḍer, ncallah. Avec plaisir, a Mumuḥ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ǧǧiɣ-ak lehna, u ttḥadar iman-ik a Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef la mission, yerḥem waldik, cukk d Racid Ḥemmudan. Tanemmirt-ik. Aya, ṣaḥa, merci beaucoup. Bonne soirée. Aya, yerḥem waldik a Dda Muḥ. Ṣaḥa, merci. Aya, bye bye. Ɛla xir. Bonne nuit. Beslama, bonne nuit. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ yid-wen. Mumuḥ, imi teslam, yewwi-d son point de vue, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-newwi les sujets-akini. Ihi akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, walaɣ ulac wi d-issawlen, ad s-iniɣ tanemmirt-ik a Mumuḥ pour la fidélité-inek. Wiyaḍ ad s-iniɣ ar abrid nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ula d nekkini, ad nemlil i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.